Tinggal di apartemen LRT City Jati Bening. Gak jauh beda tinggal di kontrakan, cuma beda fasilitas aja. Di apartemen, fasilitasnya lebih lengkap. Ada kolam renang, ada Indomaret, ada tempat gym, ada tempat laundry, ada ATM, dan banyak lagi fasilitas pendukung lainnya. Dan yang paling penting, apartemen ini di depannya langsung stasiun LRT Jati Bening baru. Banyak sekali kulineran di depan stasiun. Dengan harga 3 jutaan aja per bulan, teman-teman udah bisa tinggal di sini dan nikmati fasilitas lengkap apartemen di sini. Selain itu, fasilitas kamar ini lumayan lengkap loh teman-teman. Kamar ini sudah lengkap dengan kitchen set, TV, kulkas, dan elektronik lainnya, dan ada water heater di kamar mandi, dan dapat view balkon ke kolam renang. Untuk sewa apartemen silahkan hubungi nomor admin yang ada di bio profil.